Hi, Khrista nütemi, matianutem, tamasa nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Tsüngrem oi kechi ashir, part 12-ba iba video ajanga lemsateper. Aji oda anogo ana tejaklen, kü kinungpo kenadi, aji pa indang album release asüba nung video ka yanglu yokogo. Nenok aikati repranger asütsü ta amangar, mereprangi lir reprangdangang, mesüra kenji mangadangi lir angadangang, iba description nungji link inoksa lir. Aser aji oda nenoki aji pa indang Instagram mesüra YouTube nunger item ajakji odang follow asünung, kenji aji release asübaji angutsü. Anungji kenji Ao agi masü, saka English agi dang lir, saka ni tetezüji aji kindang iba indang video nungdo tetezü züluja lir, anungji ibaji reprangdangang. Aser ano tanabuba kenji release ogo, nenok angar mangar memetet saka angadangang. Iba link nungdosa aji nenoki ken tanabubaji odang angatettsü aji. Aji YouTube nunga angatettsü, mesüra ano Spotify mesüra odang tanga ajak nung angatettsü. Aser aji oda nenoki ano yongya ataliang, tang hopta tsüngda nung ya, anogo ishika tsüngda nung, aji iba ken tanabuba indang tetezüji kü kinungboi rasatsü, aser ni aji iba indangji rateta aji jembitsü. Aji inoktsütsü. Tanü ni tatsüka dang agitsü. Tatsüka dang, iba video tatsüka dang yanglutsü, anungji ni ariteba Laishiba ka züngdi. Tanü Tsüngrem dang ya kechi indang jembitsü ta asüngdang Tsüngremi nenoki ni kü mulungjang kü shisatsü ajak agi meimang ta asüba iba indangji shiang ta kü mulungjangi aru. Anungji ni yangi iba indang sendakba Laishiba na züngtsü, aser iba indang tatsüka rasa jembitsü. Mezüngbuba nung Tazüngkünem tapu 6, tokong 4 nungi tokong 9 tashi yamai shia lir. Angang, O Israel, Kibuba asen Tsüngremji Kibuba ka dang lir. Anungji nai Kibuba ne Tsüngremji ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne tashi ajak agi meimang. Tanü ni nenok dang melaba ya nenok mulung nung ayutsüla. Itemji nai ne chirnurtem dang nendaka sayutsüla, na kidang menalidang, aser na lenmang nung jajadang, aser na mejangdang, aser na shishidang, item indang jembiang. Na itemji tamaitsü asütsü asoshi ne teka nung alenokang, aser itemji ne tanütsü nung tamaitsü asütsü alitsü, itemji ne ki kümdong aser sengküm nung zülutsüla. Kanga tejangja, anungji yangi Tazüngkünem nung ashibaji, Tsüngremji ka danga, anungji iba Tsüngremji nai ne mulungjang ajak agi, ne tashi ajak agi, ne shisatsü ajak agi meimang ta shiaji na. Hindu nungertemi Tsüngremji aika külemer, Tsüngremji aika lir ta külemer na. Anungji parnok atemabo aji, parnok temeimji aji lemsatsüba dang aji. Saka asenok iba Tsüngrem o ya shiba ya, Tsüngremji ka dang ako. Aser item Hindu nungertem parnoki aji parnok tai tamangba na, tai tangatetba, Tsüngrem indang angatetbaji keyongi kanga dang tai. Iba nungji parnok taküma lir. Anungji parnokji temeimtsü ka dang. Aser aji oda tanü Tsüngremi aji nisung aika item Hindu nungertem dang Yisu Khrista temeim indang ashitsüba, aser iba Yisu Khrista indang angatettsübaji, aji sayutsüba Tsüngremi nisungtem balala yoka, jaka balala nung nisung aikati iba mission mapa inyaktar. Na, alima balala nung, India lima nung, aji asenok Naga nungertema iba mapaji inyaker. Aser aji oda alima balala nungi aji item Hindu nungertem dang, nenoki amangba Tsüngrem ya, ya tai ako, iba ya masü ako, Yisuji dang lenmang ako ta sayua, aji iba indang Tsüngrem mapa, mission mapa inyakertem aika dang lir. Anungji asenoki parnok atema sarasademtsüla, aser amanger kenübo item BJP tem na, Christian rishikangshirtem parnok ya, kenübo parnoki ibaji tai ya. Aser iba parnoki rishikangshiba iba Tsüngrem, iba Yisu Khrista ya taküm lir ta, aji angateta akümtsü, aji ibaji asenok tamang sarasadem asütsüla. Anungji, yangi ashir, anungji ni asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi, na Tsüngremji ka danga. Anungji iba Tsüngremji ne mulungjang, ne shisatsü, ne ain oda ajak agi meimang ta shir. Ni taoba hopta nung shiogo na. Aser taoba hopta, aser ano taoba hopta, asem pezü ka nung shiogo Tanela Temeshi. Tanela Temeshiji kodang ne dangi arudir, nai metettsü, aser iba Tanela Temeshi leniba nungji koda ser alitsü ta ser laishiba agi, Tsüngrem oi kechi ashir yamaji alitsüba. Aser ano ni taoba hopta nung shiogo, nai kodang iba Tanela Temeshi mulungba ama, Yisui mulungba ama kodang lidir, aji ma ta nedak Tanela Tejangji atangtsü ta ni shiogo. Anungji Tanela Tejang, na temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung tajungba, temulung mungtetba, pei sasa azükba na, iba tejangji ma ta nedak atangtsü. Anungji na kodang temulungjang ajak agi ne shisatsü ajak agi, Tsüngremji hao ni iba Tsüngrem ya, kü Tsüngrema, aser ni yanglusang Tsüngrema, ni kümsang Tsüngrema ta amanga, aser iba laishibai ashiba ama, iba nungji na kodang lidir, nai ma ta nedak iba Tanela Tejangji atangtsüba ashibaji. Na, anungji ibaji sendaktepa dang aogo iba ya, hopta asem pezü ka ya sendaktepa dang aogo na. Tsüngrem oi kechi ashi part 12. Aji tanü ya Tsüngrem oi kechi ashi part 12 lir. Tsüngrem oi kechi ashi part 1 nungi züngra bangli item ajakji sendaktepa dang lir aogo ya. Anungji, aser yangi tukong 8 aser 9 item nung ashibaji, aser tukong 7 itemji nai ne chirnurtem dang sayuang. Na, aser itemji na jajadang, na amendang, na noktakdang, na nemap ajak nung ibaji sayuang ta shia aogo ya. Na, aser ne teka nunga alenlokang, ne tenütsü nunga inokang, aser kishi nunga inokang, aji odang tenük agi reprangtsüba ya masü, yangi ji Tsüngrem oji alenloker, yangi Yisu taji tenütsü nung zülur senütsübaji masü aogo ya. Saka nedak ibaji adokdakjang ta shirba ja. Na Tanela Tejang, ni taoba hopta nung ashiba Tanela Tejangji tangdakjang ta shirba ja. Aji na lidak, ne mapa, ne dang office nung, na kechi nung mapa inyaker iba mapa nungji. Na, aser kidang, kiyonger den liba liruba nung. Na, aser kidang kibong nung, chirnur tsürabur den liba liruba nung, ajak nungji iba Tsüngrem ne mulungjang ajak meimbaji adokdakjang sayuang ta shirba aogo ya. Na? Aser anungji aji sayuang ta shirba aogo ya. Aser ano yangi ashibaji, chirnurtem danga sayuang ta shir aji. Anungji, tsüraburtemi chirnur dang sayutsü, chirnurtemi aji tsürabur dang sayutsü, aji dang masü saka, kinungra tianutem mesüra ne dang office nung aji Tsüngrem temeim indang mangatetdi alirtem dang, iba indangji sayuang ta shirba aji. Anungji, Tsüngremji meimtsüla, meimer odang alitsüba masü. Na, ni Tsüngrem meimer ni, ano kosha, ni Tsüngrem meimer ni, Tsüngrem meimer ni ta. Ibaji alitsüba masü saka ibaji mapa agi sayutsüba. Ne taküm nungji jungkai adokdaktsütsüba. Aji ashirba. Aser ano yangi Mati tapu 22 nung yamai shia lir. Mati tapu 22, tukong 37 nungi yamai shia lir. Ano ibaji azüngdi. Na, Mati tapu 22, tukong 37 nungi yamai shia lir. Yangi ya kasaji aogo ya. Na, yangi, saka pai Sadukitem ola madoki kümdaktsüba angashidang, Pharisitemi külemi sentep, parnok rongnung ozüng metetba kati pa atidanga asüngdang. Na, iba tetezüji, iba tejaklen ya nai züngra bangli, Yisui aji Pharisitem aser Sadukitem, parnok tepang agidang, yazü, tepang agidang tamangar ta, Tsüngremji meimar ta, Tsüngrem amangar ta, senzütsü saka temulungjangjibo, aji leper ama lir ta pai jembiba lir ko na. Anungji, aji iba item Pharisi aser Sadukitemji, aji theologian tajungtem asü, aji doctorate mesüra, aji master degree theology nung angurtem asütsü, aji yamala aser amai na, tanü indang yabo, saka tepang agi, aji laishibaji cover to cover metet, aser doctor theology nung, aji Old Testament nung doctor, mesüra New Testament nung doctor angu, saka iba kisüng degree kisüng nungji dang aliba. Na, temulungjang ajak agi iba Tsüngremji meimtsüba masü, saka tekolak agi metetba, shisatsü agi metetba kisüng masü ko ya. Na aika metettsü akok, laishibaji aika metettsü akok, bushia, laishibaji bushia metettsü akok, saka ne taküm nung ibaji sayur mesayur, nai liba liruba nung nai sayur mesayur ibaji kanga tongtibang akok. Anungji, ya Yisui Pharisi aser Saduki nungertem dang ashidang, Pharisitem rongnung aji kanga Tsüngrem o meteter ka. Oda aji Old Testament na New Testament nung master degree angur kar asütsü, aji mesüra doctorate angurtem kar amai na, kari aji Yisu dang yamai tendanga asüngdanga ko ya. Na, tesayur, ozüng rongnung koba tulutiba asütsü? Na, kanga smart, aji kanga smart agi question ka asüngdanga ko Yisu dang. Pai pa dang ashi, Yisu ya shiba ko ya. Ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi aser ne mulung sentsü ajak agi nai Kibuba ne Tsüngrem meimang. Ya tulutiba aser mezüngbuba temelaba ozüngji lir. Tesüngmangtsü ka na, anungji ajak agi ne taküm ne shisatsü ajak agi Tsüngremji meimang. Kechiba süra pai meteta lir südo Pharisee Sadduceetem ya. Parnok temulungjang agi Tsüngrem meimer. Saka tekolak shisatsü nung aji parnoki metetba do, iba nung do dang aji asü küm küma senzür aji na. Anungji Yisui ashiba di ne mulungjang ajak agi meimang. Anungji ibaji kanga tongtibanga anungji ni tanü asenok den, asenok tamangertem, koi kati kü channel repranger, nenok ajak dang shinübaji, asenoki tepang agi jembiba agi masü. Sentep kidang to agi pulpit nung ayimdena sayutsü iba kisüngji masü. Ibaji tongtibang masü ta shiba, iba kisüngji masü. Na, tepang agi jembitsübaji tongtibang sa iba kisüngji masü ta shiba oya. Mesüra bali kena tebur junga aji tentettsü ako iba kisüngji masü. Ni ya shiba ibaji masü, iba kisüngji masü ta shiba o no. Angatetdangba no. Aser mesüra aji sempet tajung bener tesüngmangtsü ministry tapu balala inyaktsü ako iba kisüngji masü. Saka tamasa na. Sentep kidang war sayutsüngi masüdang, mesüra sarasadema mesüdang, mesüra item mapa ajakji kendena, mesüra sayutsüngi ya ministry tapu item ajakji meinyakdang tamasa. Ne mulungjang ne shisatsü ajak agi Tsüngremji meimtsüla, aser iba meimbaji nedak jungkai adokdaktsüla. Aser ibaji tanela tejang. Aser yangi tokong 39 nungji ano Yisui yamai ashiago. Pharisee nungba dogi ozüng tajungtiba mezüngbuba ozüng to asüngdang saka Yisui telangzübaji ana agütsü, mezüngbubaji ne Tsüngremji ne taküm shisatsü ajak agi meimang, tepang kisüng agi masü saka temulungjang aser shisatsü ajak agi meimang, aser tanabubaji na, nai ne kiyonger pei ama meimang, item temelaba ozüng ana dak, ozüng ajak, aser ainker o ajak itaka lir. Anungji iba ana dakji dang, Tsüngrem ozüng ajak ya itaka lir. Tsüngrem oji nai cover to cover zünger laishibaji ajakji meteta liyonga. Iba ozüng ana ya nai mebenshitetra bangli aji item ajakji amajoka ta shiba jaji. Mezüngbuba saka tanabubaji. Tas nung nai mezüngbubaji kodang nedak lidir, nai kodang ne mulungjang ne shisatsü ajak agi Yisuji meima, Yisu Khristaji ne taküm nungji kibur, shitakba kibur kümdakja nai kodang lidir, ma ta tejang adangtsü. Aser tanela tejangji nai temeim, taingar dang temeim sayutsü. Nai kümli tajung, na kümli tajung akümtsü. Na, aser tajungba asütsü. Pei sasa azüoka aji tangar dang tajung sayutettsü. Na, kiyonger ta sübabaji, ne office nung, na office nung inyaker, ne colleague tem asütsü ako. Na aji school nung inyaker süra bangli, ne student, ne den külemi inyaker tem asütsü ako. Mesüra lanurtem, ne indang college, mesüra studenttem, school, university, itemji asütsü ako, mesüra kiyonger kidangertem asütsü ako, adianu asütsü ako, ibaji ne kiyonger ta shibaji, item dangji ma ta nai iba temeimji sayur alitsü. Na, ma ta iba tanela tejangji nedak atangtsü. Anungji ni shiogo kodang Tanela Temeshi nung lidir aser Tsüngremi mulungba ma na kodang lidir ma ta tangari nedak tanela tejang atangbaji angutsü. Anungji, kiyonger meimtsübaji, tasak masütsü, aji mela mela meimtsü, kechiba süra nedak nung ya adoker süngdo. Aji nedak azü nung ya adoker süngdo na. Na, asenok Naga nunger. Ni ya Naga nunger, ni Aor. Azü nung, aji kü dak azü ya Naga zü lir. Ta asenoki jembir na. Aor zü. Anungji iba Yisu Khrista züji nedak lir. Na, Yisu Khrista temeim, Yisu Khrista temeim, Tsüngrem temeimji, anungji ne taküm ajak agi ta shir, süngdo yangi ya shiba, Yisu ya shiba oya. Taküm ajak, aji taküm nungji, ne dang azüji, aji azü nungji Naga zü lir ji do, anungji raja merja ji chiner, ta süba maya na. Naga züji, aji onok Naga, asenok Aor, ani majang nung jemba sema asenok anishiwen, mesüra mesüwen, mesüra na, yamaji, mesüra sema nunger tema asünga ji akuni ni akuni achir na, mesüra akshi, akshi temuji, terapusa jidangtsüla. Na, yamaji, asenoki aji, asenok Naga nunger aji, asenok azü dak lir. Anungji aji mechi meliteter. Ta süba maji, iba Yisu Khrista, iba Tsüngrem ya asenok alima shi ajak agi kodang meimdir, Aji ibaji memeim melitettsü. Anungji aser iba indang tejangji asenok tangar alitsü. Na, anungji, ni yangi odang tatishitsü ka shidi, kü jabaso Sangjenba, aji Zaf, Sangjenba, pa ya onok China nung alidang, aji ken onok, pa küm, ko ya sü küm 4 asüdang, Nagaland aru. Aser Dimapur nung aji aruba do, ita ishika amongdang, ita ka shia mong alitsü na. Kimalen do aji aibza senzer süngdo. Aser ozü kidangtsür kati ka dang ashi. Na? Aya, etu sabole do foreign manu nishina ase. Hoilebi, etu tai laga acting tu ni Naga manu nishina ase de. Na, bishi naughty ase de. Na? Yamaji langzü. Tezüji, terbangtsübo foreigner ama ya anunga yimya jibo, Naga nunger ama kini shi tamajung ka lir, naughty ka lir. Na? Anungji, ni ashibaji, iba amaji asütsü aji. Asenok dak nungi aji atoktsü azü nungji lir asü nungji aji memeteti ma tadang temeimji sayur alitsü, ma tadang iba tanela tejangji tangar alitsü ta shirba ko ya. Anungji asenok joko küm 150 amangertem asenok iba nungji alitsübaji kanga tongtibang lir. Anungji tanü Tsüngremi kü mulungjang nung iba indang jembiang ta asü nungji kü channel angartem nenok ajak dangi iba osang benarur. Tanü nungi asenok ajaki shisatsü taküm aser ain tashi ajaki iba Yisu Khrista ya iba Tsüngrem ya meimdi. Aser tanela tejangji asenok dangdaktsüdi. Aser tangari asenok dak Yisu tebur ajungji ngudaktsüdi. Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.